Qala verona diyin. Vatey verona diyin. Her pîl ha axur id. Merheba embazna. E ina hefte şîw dew. Dew id yo qalay verona eşnawit. Qal ina ya. Her pîl ha axur id. Maney ina qal e may xu ra persaw. Ye mi ra vak. Yo roj gurê tu zaf bise, embaz tu yenî ti ha gure qednên. Yenî yê tu ra vûn, maşallah, tu gure qednaw. Yê vûn qêk, gurê tu ehend. Eger yo gurê tu gird hama öst, ti hîno ra vûn, her pîl ha axur id. Yanî, xulasa, yo gurêkê pîl bise, werte d nibise, ki ayî ra vûn, her pîl ha axur id. Allah her pîl şima, yanî gurê pîl şima raşt bîyer, şima rehete bidir. Îta ra pey şima sînê vîdeo wazên, binusîr. Eger vîdeo weş şima ya şi se, îşaret weş mi ya şi pexnîr. Abone bîr, vîdeo bîno ra xebera şima biba. Şima r oxir ib, silomet ib.